Нхыҵ Кавказ ажәларқәа еидызкылаз, иахьатәи аамҭазы амилаҭ маҷқәа рхатәы бызшәа аҿиара, ахархәара, арӷәӷәара иазкыз жәларбжьаратәи аконференциа мҩаԥысит Ҟарачы-Черқьесктәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Уи рхы аладырхәит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәа, афилологиатә факультет адекан Баҭал Ҳагәышь, арҵаҩцәа Ахра Анқәаб, Абзагә Аҟалӷьба. Аиԥылара еиҿкаан академик, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Сергеи Пазов иаԥшьгарала. Ҳалахәын ааҩык инареиҳаны Аԥснынтәи, аха ицаз хҩык ҳауп иҟоу. Екзеков Муса ацхыраара ҟаиҵан, ицхыраарала имҩаԥыргеит убри ажәларбжьаратә конференциа. Изызкыз абызшәеи алитературеи реиқәырхара. Абри еиҳарак апроблемақәа зызкыз абызшәеи алитературеи акәын. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәа русуратә ныҟәара аҳәаақәа ирҭагӡаны иаҭааит Ҟарапагәуа ақыҭаҿ иеиҿкаау Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҵара-центр. Уи еиднакылоит ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи ирҭоу ахәыҷқәа. Иаагозар, сынтәа актәи акласс ахь ицо рхыԥхьаӡара 45-ҩык ыҟоуп. Аԥсны ахаҭарнакцәеи аҵара-центр аиҳабыреи аԥышәеимадаразы акрызҵазкуа аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Иара убас аҳамҭақәа еимырдеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа Владислав Арӡынба ихьӡала иаԥҵоу араӡын ԥсар рзынаиҭиит. Уаагьы мҩаԥаагеит, иааизакны ҳаилатәаны, Владислав изкны алацәажәара ыҟан, дзусҭаз Владислав егьи зегьы ҳамҭас ирызнаагеит ашәҟәқәа рацәаны. Владислав иҭижьыз абри атомқәа аҵыхәтәантәи аамҭазы Џьергениа-ԥҳа Света иԥҳәыс иҳалҭеит, афонд аҿынтәи иусумҭақәа зегь ҳалҭеит. Зегь ааидкыланы иҳазыгәаз ҳгеит. Уа ауниверситет аҿынтә иаҳгеит протокол о намерению ҳәа иҟоуп, абгаанҵа аиқәшаҳаҭра. Дареи ҳареи рыхәыҷқәа ҳашҟа иаауа, ҳа ҳтәқәа дара рахь ицо. Аиқәшаҳаҭра ҟаҳҵеит, рнапы аҵарҩит, арагьы Олег Алексеевич иҳәеит, ишәышьҭиҳәеит, саргьы снапы аҵасҩуеит, иҳәеит, нас ахәыҷқәа аалааит, ара ҳаибабалоит, нас ауниверситет аҭалара азыҳәангьы ацхыраара ҟаҳҵалоит, иҳәеит. Анаҩсгьы ашәҟәыҩҩцәа ирацәаны ҳрыцәажәеит, ҳусумҭақәа аԥсшәантә абаза бызшәахь еиҭаргаратәы, дара ртәқәа рахь иаарышьҭуеит, абаза бызшәантә аԥсшәахь еиҭаганы ирацәаны иҭыжьу рацәоуп, аха иҵегьы иҟарҵашагьы иҵегьы еибаҳҳәеит, ацхыраара ҟаҳҵоит рҳәеит, ара ус аԥхьара азыҳәан иааҳгогьы дыҟоуп, ҳара ҳарцәажәеит, абри аан абаза литература иаҳзаԥхьара азыҳәан, ҳа ҳҿынтәгьы Анқәаб дара рҟны даԥхьеит аԥсуа литература. Ушьҭа хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ҳанырбо, ушьҭа ҳардыруан, рызегь ҳакәшаны игылоит, ҳа ҳтәқәагьы уа иҟоу ыҟоуп, игәырӷьаҵәа иаҳԥылоит, акрышәзыҟаҵозар, ҳарҭгьы ҳауп, ҳарҭгьы ҳнеиуеит, даргьы ааратәы иҟаҳҵеит, уажәы аиқәшаҳаҭра убас иҟаҳҵеит, ус науҳәозар, ҳарҭ маи азыҳәан дара рахь ҳцало 14 маи, март азыҳәан дара аауо. Мамзаргьы ҳарҭ март азы ҳцо, дара маи азыҳәан иаауо, Владислав идҳәаланы амҩаԥгара иарбанзаалак ус аконференциоума, аицәажәароума, ажәеинраалақәа рыԥхьароума, иузыҟамҵогьы ыҟаӡам. Ахәыҷқәа рҿынтә зегь ҟауҵар ҟалоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәа рашәарамза анҵәамҭазы Ҟарапагәуа Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҵара-центр иаҭааран иҟоуп. Уаҟа азеиԥш зҵаарақәа еиҳа инарҵауланы ирзааҭгылоит, аԥхьаҟа изықәныҟәаша аусеицуратә план шьақәдыргылоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Амш ахҭыс.